Dzień dobry, nazywam się Dorota Golińska, jestem malarką, wizerzystką, charakteryzatorem filmowo-teatralnym i autorką książki Kanony kobiecej urody. Jest mi niezmiernie miło, że mogę być na tym wydarzeniu i pokazać swoje obrazy, które tutaj za mną, zresztą za moimi plecami się znajdują, gdyż uprawiam malarstwo sztalugowe, głównie olejne. Tutaj jest taka mała niespodzianka, że teraz akurat na tej wystawie pokazuję głównie malarstwo akrylowe. Troszeczkę się różni, ale myślę, że tutaj dla osób, które są mniej zorientowane, może nie zauważą tego małego szczegółu. W każdym razie, drodzy Państwo, chciałam zaprosić na tą wystawę, zaprosić na to wydarzenie, które się teraz znajduje i pokazać moje prace, które głównie polegają na tym, że szukam trochę światła. Światło, które na Islandii jest tak niesamowite i które pokazuje w tym momencie taką różnorodność i daje kontrasty. I to wszystko chciałam pokazać w swoich obrazach. Moje prace głównie znajdują się w Niemczech, w Holandii, a także w Polsce, z której, jak wiecie, to wydarzenie jest związane z Polską, więc stamtąd pochodzę. I te prace jakby odzwierciedlają ten klimat, który jest na Islandii, więc zapraszam serdecznie do obejrzenia prac, nie tylko moich, ale tutaj moich kolegów, koleżanek, którzy są na tej wystawie również. Dziękuję.